Паянхи уяв республикӑра пурӑнакансемшӗн ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Вӑл Хӗрлӗ лапамра иртрӗ. Зарядка ҫӑлтӑрӗ Олег Тактаров спортсмен тата актер. Паянхи хӗвеллӗ те ӑшӑ кун республикӑра пурӑнакансем тата Шупашкар хӑнисем сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйланине кӑтартрӗҫ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫӗ палӑрчӗ. Ирех сӑн-питри йӑл кулӑ ҫиҫсен кун ӑнӑҫлӑ пуласси куҫкӗрет. Ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа акци Республика кунӗнче кашни ҫулах иртет. Кунта паян 3000 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Зарядка вӑхӑтӗнче аслисемшӗн усӑллӑ хусканусем кӑтартрӗҫ. Вӗсене ытларах пилӗк, чӗркуҫҫи ыратнӑ чухне тӑваҫҫӗ. Акцие хула кунӗнче малалла тӑсӗҫ. Ун чухне тата нумайрах ҫын хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫак проектпа Гиннес кӗнекине кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.